agus gideon fin dianta gitlishtach an sunna get tierni shachal orsli chatsa chul morgan agus anna havoil PJ Quinn fevru gami glishtach ach shantsa lir chul an sunna mehe ir hiri anna chumir de gaunson anna chik good doonson again mardewish nish dairig le morgan a yenna von lina chuig vedra stahat she hit agus an slow howl in uirig agus anna chik Gach pwc chom elis i gawn dyrnach. Ia. Eistig, mae ied yn siarad bawn y chi mewn fe. Ond dwi'n ffwrdd yn gael gael Shane Enright. Eish, gyd nesawig. Ond oedd y sanaf y sawn ddech yn son McCurry. O'r sgôr. Siwl yn siarad sŵs dyn fel ni fy nyn. Rŵhwr na sodr yn eich ar y geistach. Sian dof ar y chele. O'r ta chaidon na gig yn y seir ys y chwaisio i'r ewsrfad. Lohr eich ddech ddo yn y dos eistig. Pishtu nhw at chofadle, dyn nhw ag y ta, ffarchi hon o'r llys, a chweisio as ysgwym herig, ag ys cynhau mawr o'i chawochel, a mwyn ein ar mis mawr na un o'r gyn deisio'r fwrdd i gen. Yr ychwyr. Linach, catgol o'r gysy stach gyda'i môr yn yr eist fi ahyr gyma, ag ys stach yn sôn mi alafod o dyn nhw'r eist, ag ys eisiach yn tŵn fe chwl yn eir, pan dialed. An dealer bhí sé fiach an tún puinte a thógan ach dáirg sé intinn an tún ach a rís céchar a chaid isteach aige David Moore an cadáil an isteach dan sé yin sé ruathar ar yas chasé an tún isteach a Joe Vada lena yasóg an bóta sa chur sé an ceunala lena chitóg ach lena yasóg an bóta sa agus is tóch an tálaish sa dara go gwaish gar chlónig sí isteach Ja, berg mech tí mar morgan leis an irach sa treist a cúpla gashgi gynam sa chied le yin spáint agus an nocht a hainig Is siant i gael geini, Glech Fachta gael James O'Donohu. I mewn sydd wedi'i gyd trio bod y lloen, Cysio'n Fachta gael James O'Donohu. Un ffarbwch chod treachta, ba beth sydd yn nis i hir, pa lech na hymra brawnta, ach, o'r dysbant gael O'Donohu. Pa lech na hymra brawnta, stoch, da mae'n... Fe fi anna chleig yn farsa o maha nhw, chi fod agos chi fwynt, fe sy'n ddim ach ysgoch yn arhwg ys lech na hymra hydach, Yetn yn darach iawn o hwrt y siwd fi eisiau chom hasan yn ôf. Anna chriach, lenni chytog, ystol am gach iawn lenni chytog, llawn y fan lenni yasog yn ôf.